Lahar ke paklang nang lo, katum ke paklang nang. Vlog kelang arat do-an aphanta adap kimi akardom pajirlo, kardom. Pini neli vlog along ke nanglitum aphan nangkepaklangji ke Timung Phangcho Chingrum amei kepadopon laso a-vlog si nangpaklang-ikji. Sar muchot muchot atum aphan karchopon ta padoji, lapente matric kepass, high secondary kepass, MA kepass atum aphan ta karchopon padopo, lapente kithi phusar phisar, habe sarlar do-an, Timung do-an atum aphan kechepachini angthek kechepiponlo, lasi Timung Phangcho Chingrum amei penang pen kechengsi angdeng ingdeng isi kebi kepangchenglo, lasi moneng ke ingdeng hinipo, lasi moneng ningkan 2025 aningkan arni ta laso Timung Chingrum amei katalon ponji mate kachingrum kebi ponji dolang, penang det kali, lasi matma nangchingrumdun longle, don rap dolang pulote moneng nanglitum nangchingrumdunnoi, lasi penang chingrum longdun longledet ta ili deng oi nangne, moneng puthot kevangthuji aningkan le ilitum chetongthulonang, lasi neli vlog along ke la sar muchot muchot mate matric, higher secondary kepass mesen mesen atum aphanta muffler ipak pen karchopon padoji, lang-ik sinang ilitum. Ilitum akemang ke hempang chingrumlo, chingrumlo nang, si kemang, lasi non anta. Lahai vlog ke sar nai ni piak Timung Phangcho Chingrum along ke sarpi ke sar nai ke lahenlo, kutung kampon lahenlo. Mojari arong pen, Maipi Rongpipi. Pilo nini pilo jo. Lake nini pi atum saidelo jo, non la non karjap kecheng ke labang ke nini pi dak Sebari nini lo, lake dak Diphu anini lo. Nirupama Hansepi nangliphan bang dak angsong an. Alangli helo Lina Ingtipi. Alangli helo Gita Ingtipi. Oso Tissopi. Alangli helo Nira Ronghangpi lo. Non ke matric kepass atum aphan mate higher secondary kepass atum aphan karchopon kechenglo. Se ansose thek nanglang, non archopon bomlo. Thek chot chot, chot chot school dun selet le atum aphan mate matric kepass, first division kedun atum aphan non archopon padopon bomlo. Asarbura amen apa? Jaba Timung. Padopon bomlo. Jaba So Timung. Do ula. Kadokave ilitum kachetong arat do-an mate Timung Phangcho Hembang isi aphan mohor chepangthekpon angdeng lo, non la mohor kenep kechepangthek la tovar mate bojar hat bat nohok le chetong seta ilitum kachechini angthek mate kachingki thekji mate kechehumri dam thekji aphan ARJ mate ajagat ajakat adok. Si non thurmi ave binong, bang thurmi ave chingdon bom. Ri pot pon, ri Kevang aru penang non jong bangke. Lo ladak ilitum kachirung kachirek pen anpara ta ako nangkerapdunthu ba nangkebatdunthu amen neli taramponpo. Pawan Timung Phangcho, lake 8000. Hari men himai. Lasi laso alam ta than nangji. Lasi nelitum ke sir aru sir nong keklem non sita neli phi, neli phu ke sir pulo, neli phi abang ke Kareng Teronpi. Lasi nelitum halaso ta abang kethan Teronpi ke mane halaso ke lasi sir aso ko ke ingvelo. Lasi sir ke koson nane alikha lo te pine, asabo areng lalu che kaho, amatsi kachethak bang rat aphan ba thak sir, Timung asor ke Teronpi en karta, si kachethak. Laso alam ke lahelo. Lapu lahelo. Lapen la ingkon ingkok na, lapen la ingkon ingkok na, nelitum ke, lasi sir aso ko ke, himai pulo, thithe pulo. Thithe asomar abang ke, mane, sir aso ko abang ke, oi pumvelo. Lapen, ako laso sir himai aso ko abang ke, korte banghini, isusu, nola, dan nangjo, kangki aso ta, isu do, lake, nepisar. Kali na nephu lo, nephu ke keso kethe lo, lapu la, ke maru lo, lake keso kethe. So na, so ke amen ta iru iru de. Lasi, la, nepisar aphan abang ke, nephu belang ke aphan abang ke keso so pulo. Lasi keso so amu ke Sing Timung pulo. Sing Timung aso ko ke non Sen Timung helo, neli helo. Lasi neli abang ke, sir aru, Vechai pen vangbom pen sir aru abang lo. Laso aru alam abang ke ansi kangkon iklo, lapen mo pen sar atum kethe kere atum, lapu alam kali, hala amen katir son ma, lason ta, ta ningje lo he. Lasi, neli ta than ek beda, halaso abang ke, la pudam nane lo, laso ining ta, hondu, ini, lasi, itum ke aku biaru, amatsi, herang nang koicho, si phang aphi kecho lo pensi, ilitum kere, ikupai keme apotlo. Lasi methang si kong pusi laso pachini hente bilang than thelo he. Amatsi pithi buchi nang ahor pate nang buchi longkoklo. Anke apiso aso dolo, lasi laso phang aphi kecho lo pensi somoi ta. Hithi rui, irui kailo chiklo jon, kejon ne, jonni ne, ekdom ingnam api ateng lo, amni jangsu lo. Sitame, akupai kepe pen, thekdam pen, endam det pen, pirthe vang pen, en vang long pen, chebuche longlo, lasi, halaso chebuche long ahut, angsong, kangting kathe-an, vojaru hesi, nang vangpo, ataphrang atame vojaru vangpo, nang inglengpo, lasi, oh, kathe-ang lo, laso kachini. Lapen kangting lo, puta vojaru vang pensi, kangting lo. Laso nang inglengpo, nang hirpo, oh, kangting lo, le lo. Hala kangting lo, puta hodak ta ingting muchot lo mati. Jo, herang apor herang lo, ingting muchot. Laso apotsi kachini, oh, kangting lo. Laso alam. Amatsi halaso pen kevang ahut, kevang ahut. Bang, aso aso lo, akorte musi jati apor ame ame atum la chingrup chingsong pensi apiso do pawa joine si bang. Ulai dam mane enam jok herang pen, enam jok si bang. Lasi lason, aphangcho bang, aphangcho mane, ameta, la, aku alam apor, neli ta than ekhe, amar thang athe chu vek abang apor netum ke, mo sita tin phangcho lo. Lasi la angsong nephan kangting kathe-ang nangkethan abang vojaru helo. Laphan enam tha pulo, halaso vojaru aphan ke-endam, endamlo, aso ijo ati pum dam. Lasi aso abang ke phangcho vojaru halaso ke solane, monit mandel. Pirthe kangtung sura ma monit mandel lo, lasi phangcho vojaru. Lapen thu, hala ati pum dala, van le, van le na, amatsi lake bisir thapol. Lasi bisir pen thapol lo, philo bisir pensi hala monit nang mandel, laphan ke phangcho bisir pudet. Lasi laso, phangcho akorte abang ke, juti ason lo apot, isi alam abang ke. Lasi, belek belek atum ke matha dam, juti pu juti ikrong enang ni ilitum ke phangcho, thang athe kecho vek atum lapu alam he. Lasi juti do, lang teroi do, lake lang, keta han kechunu chusi apot do. Lang, langroi langke kok han kachunsi teroi rok apotsi tangke lang teroi. belek belek kave, Phangcho Langtheroi do, lapen Phangcho Juiti do, hala ke Juiti lo kasilet kepong jong apotlo. Lapen Bisir pu ke hala Bojaru ati pen keman apotsi Bisir pu. Lapen hala Bojaru pen kemanvek, abang ke asi kemanvek, abang ke Phangcho Bojaru pu. La-an ke lo neli la pini abang ke thekere atum aphan than puna, lapen thu amen ke-irji pu abang ke neli ke thekthe, thekere atum sala ipi aphurun le phurun do, ba ke iso mara phurun pitame ba thekser ser do, lasi halatum le pa-irlonang. Sitame ilitum ke Herang nangdoi chok apotsi, ilitum ke Herang, Phang athe chovek, Herang, Herang jangvek api, aphangcho abang lo. Lasonsi ilitum pachir nangpo. Athera alam avelo lake. Lasonsi ne, lapu le iri pulote kopilo ilitum. Phangcho Mindar kota, Mindar Pangra ke kali ho Mama Des Jolang mati. Lasi Phangcho Mindar ta kali, Juiti ta kali, Langtheroi ta kali, Bisir ta kali, Bojaru ta kali, ilitum de. Lasi neli pini arni laso alam kethanji, mate neli angsong along nang-arjap dunlong pen, ilitum kopi mati, nepei nepo aphurun along an neli akethan pen karji sepak nanglong ko neke. Kurang thu ning arong pelo, ning asam anam ahir tumi chuhanglo, sitame neli ahin pen kethanji abang ke, Phangcho, Pleng Phangcho ta irlongle, lake Rongphar aso pulo. Lasi Herang jangvek Phangcho lo, pule la, lasi si nang Juiti ta kuna nangle, la-an ta choima pusi neli ahin pen mathadak, lasi pini dak Siru Kurak Tang along, ilitum Phangcho Chingrum Amei along, neliphan lam kethanji pu, neliphan pitha pen neli thudun pen laso alam kethan abang ke neli than kedek ke, lo, kethe kere atum pachini atum akleng kleng atum dolang pathan ingna lasi neli lam laso angdeng alam abang ke, la-ansi neli lam kiri lo. Kardom ate. Pini ladak Timung Phangcho Chingrum Amei along ilitum chetong rapet, po phurun, pai phurun, lapen korte lapen ingjir lapen kadokave pini ladak hembang isi tong an aphan tame neli ahin pen kardom pilo, kardom. Jasemet Phangcho Bojaru ta ho, Phangcho Mirdar, Phangcho Ingnar, halabangsi neli thekdamlong. Tame pini arni an tame ilitum ke Phangcho Timung, Phangcho pu chipubom. Seta kopi aphangcho lo? Nilip Nihang le dam sitame konat pen lo pulote Diphu pen, Lumbajong pen. Pi sang holo te Timung Phangcho. Kopi aphangcho lo? Pulote ke dak pai ilitum ke than nong phede son thek nong. Lapen soni abang ke lapulo. Ilitum jasemet pen, ilitum non ke nane Sarupathar dolo, nane Langsulet dolo, komane abang ke Dhansiri dolo, komane Lumbajong dolo. Ahokpet ilitum akimung ha Rumphu Mechai ahut konatsi kedo lo? Itum Lumbajong apirthe si dolo ma? Mane Nilip Nihang si kevang lo. Halaso akai ahut komane kethan kang, angthun angthun do pulote kachini pulote lata, ilitum pini labangso amei along abang ilitum chepakeng pone akenangsot lo. Pulotangte itum Diphu angkang, Lumbajong angkang le langdam seta, konat aso lo kali, pulotangte chepachinglo pulote itum Nilip pensi vang. Ilitum ke Singhason pensi vang. Ilitum ke Sarupathar pensi vang. Ilitum ke West Karbi Anglong pensi vang. Ilitum Jirikindeng pensi vang. Lasonsi chethan pre. Ta itum ke non ove throksi an lo. La ove throksi pen aphrang konatsi do itum? Jongsi kachini abang do pulotangte lata itum pini ason son abang ke chepaklar pon asonte pusi neli mathadam. Athe ilitum ke akisar sar ke ave bomlo pusi chinine pulotangte mo isomar, isomar ko chinine deji. Lasi jasemet pen neli pading avelo sitame lapen isi neli kachoro kedamtang ningkan 23 pen alanglitum kematha. Ilitum ta Phangcho, Phangcho sitame ilitum dak do chom an chom chini chom chokche. Ilitum ta hembang isi, hem isi, don rap kadokave sitame chini nangji. Chepachini nangji, chihumri nangji pu alangtum kamatha. Ilitum hembang isi tame, hem isi tame, pangboji apor virang rang apor ahut thot alanglitum non lapuson nangpachito. Lasi mo pen non ilitum dambom Rumphu lapen. Jo alangli helo, Nobin Rangcho lo. Balipathar pen. Hala volunteer osomar atum, Balipathar pen hala lo. Anu la chair do. Kaita ma la aphi long nangpi pokok sonde meparji. Balipathar Langsoli 8 pensi nangchetongdun saidel di. Lapen atum. Kehai Timung arongsi ako bithuji, lasi laso along klam along thotlo kebithuji ta, lasi ako moning le chetongthu nang, lasi.